Skibi un buki di poesia, dia ku mi señora a kaba 5 aña morto, m'a disidí dediká tempu na dje, den parti di ora bo tin bo ta dediká e sentimentu na un persona. I m'a pone tambe den dje e parti di hubentut, krítika, e parti di hende hòmber ku ta abusá di hende muhé, pero hende muhé ku ta pone su mes disponibel pa kosnan, por ehèmpel, joyas, iPhone, kosnan ei. Ke men eigenlijk m'a skibi buki pasobra m'a ripará ku nos ta pèrdiendo e kuna di amor. Buki ku m'a skibi ta yama Passion, Amazing Mindset. E idea di buki a bin, pasobra semper nos tur tin un pashon, nos tin ku buska, usa, anto ku pashon ora bo hasi kos ku amor, ku bo kurason, e no ta bira trabou mas, ta bira bo pashon, bo ta hasi ku mil amor. Promé kos ku nos tin ku kòrda ku nos semper tin un miedu, nos mester saka e miedu for di nos. Ora bo saka e miedu for di bo mes, bo tin e chèns pa habri bo mente, habri bo mes pa hasi kiko bo ke. Dediká spesialmente pa tur hóben di awe, tur mayornan, tur grandinan, ku semper follow bo passion. Buska bo pashon, hasi kiko bo ke hasi bon bon i bo ta bai hasi bo best semper. Mi ta bai duna papia over di mi pashon di fotografia. Unda ku awe mi ta bai presentá tambe un lista, un lijst, unda ku e persona ku m'a saka portrèt 6 aña pasá, aki na biblioteka, tras di piano tras dan, esei un lista, nos ta bai entregá aki na Biblioteka Nashonal di Aruba. Pa bai presentá algun di mi portrètnan, pasobra mi tin un pashon pa portrèt aktualmente, anto pa masoro entregá en berdat un e portrèt aki na Biblioteka Nashonal di Aruba, unda ku nan ta bai pone na un raya aki na òf na otro lugá pa honorá e persona kinan, pasobra tende di mieto ku e persona kinan aña tras di aña, tur dia e ta bin akinan na biblioteka biniendo for di San Nicolas, bin kinan tur dia na biblioteka. Anto nos bisa, bon, nos mester hasi algu kuné. I p'esei nos ta akinan pa honorá e persona kinan, Livio Hermans. Wel, e poemanan ku mi ta bai trese ta rekordá e dianan nashonal ku nos nos dilanti, dia internashonal di hende muhé, dia di lenga materno i dia di poema, poesia. Anto un kombinashon di nan tres mi ta bin trese awenochi pa e públiko presente. Mi tin un alumno di koro Tutti Frutti tambe kanta i mi tin un trio di muhé presentá kantikanan lokal di kompositornan lokal. Tambe ta train ku nan biaha, nan ta haya un kantidat di kon bisa komposishonnan lokal ku mi ta presentá nan di tempu nan ta chikitu. Si ta tempu di 18 mart, mi ta kanta kantikanan di Aruba, si ta tempu di mama, mi ta kanta kantika di mama, si na di tata, kantika di Pasku, dus nan ta haya un repertorio grandi di kanshon. Anto dor di esei bo ta stimulá di nan tambe amor pa dus pa nos himno di bandera i hopi di nan i kanta hopi biaha m'a kanta pa aubade, pa e akto protokolar riba 18 mart di chikitu ku nan ta kanta ku mi, dus nan tabata presente na hopi di e aubade pa por a kanta pa Aruba.